Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. 13 шықәса ҵит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Имҩаԥысит онлаинла асасааирҭақәа рҿы заанаҵы аҭыԥ аанкыларазы Урыстәылатәи амаҵзура «Островок.ру» аӡыргара. 13 шықәса ҵит жәлар рыбзиабара иалнахыз Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны ахадас далхын 2004 шықәса рзы. 2008 шықәса рзы Сергеи Багаԥшь напхгара зиҭоз арбџьарамчқәа рҭоурыхла Аԥсны иахәҭакыз Кәыдрытәи аиҩхаа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҿынтә ахы иақәиҭыртәит. Иара убри ашықәсан Аԥсны Жәларбжьаратәи азхаҵара уасхыр азышьҭеиҵеит. Урыстәыла иазханаҵеит Аԥсны ахьыԥшымра. Урыстәылеи Аԥсни аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵан аиҩызареи аусеицуреи аицхыраареи рзы. 2009 шықәса рзы Сергеи Багаԥшь атәыла хадас деиҭалхын аҩынтәраан. Шьыжьнаҵы, Очамчыра араион, Џьгьарда ақыҭан Аԥсны аҩбатәи ахада анышә дахьамадоу ашәҭқәа шьҭарҵон аҳәынҭқарра напхгара, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ашкол хәыҷқәа. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит абас лассы-лассы, иҳәалон Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара изы арҭ ажәақәа ацак ҷыда рыман. Ауаа рахь имаз агәыбылреи агәрагареи иԥсҭазаара зегьы иагәылигеит еицакрада. Сара сқыҭауаҩуп, иҳәалон иара, иԥсеиԥш бзиа иибоз, иахьизҳаз иқыҭа гәакьа Џьгьарда даналацәажәоз. Иԥсҭазаара даналҵгьы инышәнап ахьыҟалаз араҟоуп. Шьыжьы инаркны Аԥсны аҩбатәи ахада иҳаҭгәын аҿы минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылан ихырхәарц азы ауаа ашәҭқәа рыманы иааиуан. Урҭ рыбжьара аҳәынҭқарра анапхгара, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, иҭахаз ранацәа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Сергеи Уасил-иԥа диит март 4, 1959 шықәса рзы Аҟәа. Ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга, иԥсҭазаара зегьы ауаажәларратәи аполитикатәи аус иазикит. Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгара анаиҭоз, 2008 шықәса рзы ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара аиуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Ари агәырӷьаратә хҭыс наунагӡа Аԥсны аҩбатәи ахада ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Сергеи Васильевич даара инагаз уаҩын, даара аԥышәа ду иман, аҳәынҭқарра аргылараҿы иҟаҵатәыз идыруан, ибзиан еиликаауан априоритетқәа шеиҿкаатәу, иԥсадгьыл даара бзиа ибон, дахыбаауан. Сергеи Васильевич Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра аиаура азыҳәан иҟаиҵаз жәала иузҳәаӡом. Иара хаҭала азҵаарақәа убыс ишьҭихуан, убыс дрызнеиуан, ииҳәоз ажәа иазхәыцуан. Дыԥсны даныкшаз Владимир Путин дааит, иҵәуара ҳәа. Шәазхәыцида, иарбан ҳәынҭқарроу абри азы аусқәа ахьыҟалахьоу, Владимир Путин дахьнеиуаз, абас имаҷу аҳәынҭқарра рҿы? Уи иаанаго убри ауп, ҷыдала пату иқәиҵон. Иҟаиҵаз аусқәа иахьагьы ҳахәоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла усҟан иҟаз акоманда уажәыгьы аус руеит. Сара усқәак рыла Москва саныҟоу, иара сақәымшәац убри изы аҭагылазаашьа, иара изыҳәан џьара ажәак аӡәы ибааԥсны иҳәо, есымша дыргәалашәоит ауаҩ ду, ауаҩ қьиа, аҳәынҭқарра аиҿкаара азыҳәан аџьабаа збаз, ҳара ҳҳәынҭқарра еизааигәахарц азыҳәан амҩа иаша ылызхыз ҳәа убыс дыԥхьаӡан. Иахьа уажәраанӡагьы убыс дыԥхьаӡоит. Уа мацара акәым, ҳара ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ иҟоу аиҳабацәа абри анцәа ду еиԥш ихәаԥшуеит иахьа уажәраанӡа. Ус дагьаҟан иара, дуаҩ дуун, во всех смыслах этого слова. Ҳәара аҭахума, ацәыӡ дуӡӡа ҳауеит. Амилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, жәлар рхьаа зхьааз, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара асимвол Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара иалҵра ажәлар зегьы рзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Сергеи Уасил-иԥа инарылукааша аҳәынҭқарратә, ауаажәларратә усзуҩ иакәын, иԥсҭазаара зегьы ижәлар рымаҵура дазхьаан, иахьа шәҩыла, зқьҩыла иара иҳаҭгәын иҿы иҭаауеит ауаа, гәык-ԥсыкала пату иқәызҵоз, ҭабуп ҳәа иахьа уажәраанӡагьы иазҳәо. 13 шықәса ҵит Сергеи Уасил-иԥа Аԥсынра даԥхеижьҭеи, ижәлар драԥхеижьҭеи. Ҳара ҳгәаҵаҿы есқьынагьы даанхоит, иара ижәлар рышҟа имаз агәыбылра, абзиабара. Иаҳдыруеит иара аҳәынҭқарра ахадара аназиуаз, ауадаҩра Аԥсны иҟақәаз, дара иааины ижәлар ирыхәҭоу аџьабаа рыӡбаны, ихы дамеигӡакәа инаигӡоз иусқәа. Иаҳгәалашәоит, аибашьра ҟалаанӡа Сергеи Уасил-иԥа иара ихымҩаԥгашьа. Ҳара иахьа иаҵагылоу аҿар, аҳәынҭқарра амаҵ азызуа, ажәлар амаҵ азызуа, иара ихаҿсахьала иҳамоуп ауаа аҿырԥштәы ҳзырбаз. Сгәы иаанагоит, Владислав Григори-иԥа иеиԥш иҟаз, Сергеи Уасил-иԥа иҟаз еиԥш аҳәынҭқарра ахадацәа иҳазаанрыжьыз аиқәырхара аус ҳара иҵегь иацаҳҵароуп ҳәа. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ҳтәыла анапхгара анаиҭоз ашықәсқәа рзы ихацыркыз Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иара ишьҭахьгьы иацҵоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәазаҿы аусутә еилатәара мҩаԥысит. Уи иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәеи аҳаирбаӷәазеи рхаҭарнакцәа. Излацәажәоз азҵаара хадақәа ируакын аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа. Ацԥраарҭа атәарҭатә цәаҳәаҿы мҽхакы ҭбаала ицо аусурақәа хаҭала игәеиҭеит Аԥсны Ахада. Иара иҳәеит, ари апроект аиҿкаара ҳреспублика аекономиказы ишлагала дуу, иахьа рыҿҳәара иахмырԥакәа аусурақәа шцо. Лаҵарамза 39 2010 шықәса рзы Шьамтәылатәи Ареспублика Ахада Башар Асад аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵареи официалтә дипломатиатә еизыҟазаашьақәеи рышьақәыргыларазы. Аԥсны ахаҭарнакра Дамаск иаартын 2020 шықәса жьҭаарамза 5 рзы. Аԥснытәыҟа аполитикатә усбарҭа адныҳәаларатә шәҟәы дәықәнаҵеит Шьамтәылаҟа, Аҟәеи Дамаски рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара 6 шықәса ахыҵра инамаданы. 80-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара знапы алакыз аиҳабацәа ирывагылан аҿаргьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Баҭал Гәынба. Иԥсы ҭаны ари адунеи аҿы дҳалагылазҭгьы 60 шықәса ихыҵуазаарын. Апатриот игәаларшәара иазкны Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны имҩаԥган ахәылԥаз. Уи иалахәын иҭаацәа, иҭынхацәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс ирылиаауан аиҳабацәа злагаз аус иацызҵоз аҿар. Урҭ дыруаӡәкын Гәдоуҭатәи арԥыс Баҭал Гәынба. Иара данстудентыз ашықәсқәа инадыркны, иҩызцәа ицырхырааны, Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш аиӷьтәра иазкыз аусурақәа еиҿикаауан. Баҭал Гәынба иԥсадгьыл дапатриотын. Аибашьра ашықәсқәа рзы уи ахьчаҩцәа рыгәҭа дгылан. Баҭал Гәынба иџьабаа акыр ирацәан Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аԥҵара аус аҟны. Уажәы уи аҩныҵҟа еиҿкаан иара инысратә мҩа зныԥшуаз афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Дара иара иԥсҭазаара зегьы рныԥшуеит уҳәар алшоит. Аԥсуа жәлар ирылиаауеит зхеиҳа зыԥсадгьыл еиӷьызшьо, ашьхыц еиԥш уахгьы-ҽынгьы ааԥсара рзымдырӡо, зыԥсадгьыли зыжәлари рус иашьҭоу ауаа. Убас иҟаз аԥсыцқьақәа дырхыԥхьаӡалоуп Гәынба Баҭал Владимир-иԥа. Гәынба Баҭал Владимир-иԥа дызҭиааз ашҭа аԥсуа ҭоурых аҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылеит. Ахәылԥазаҿ ицәажәоз убасгьы ирҳәон Баҭал Гәынба иуаҩытәыҩсатә ҟазшьа ссирқәа ртәы. Иара ихымҩаԥгашьа еснагь ианыԥшуан иаԥсуара, иԥсадгьыл ашҟа имаз абзиабара. Насыԥ рымоуп ҳажәлар, Баҭал Гәынба иҩыза аҵеи дызхылҵуа, дызхылҵыз, ҳара ԥеиԥш шҳамоу уи алагьы иубоит, аԥсуа жәлар абас иҟоу, ихатәроу, зфырхаҵара мҳәҳәаӡакәа, зыҩныҵҟа ҿымҭ аԥсы ҭоу, зфырхаҵара ԥсра-ӡра ақәым, ԥсабарала иаамысҭашәаз, уахьихәаԥшуаз дәахьыла иҭынчыз, аха зыҩныҵҟа вулкан дуӡӡа еилашуаз Баҭал Гәынба. Иара абри аԥсуара, ҳмилаҭ ахаҿсахьа иара иҿы абас еизыкны иудырбон. Иарбанзаалакгьы ауаҩы угәы каҳараны умоуи, Баҭал иахьагьы даугәалашәар, абри ашьха реиԥш, ашьха, ҳаԥсуа ашьхақәа реиԥш уиқәгәыӷратәы Баҭал. Баҭал Гәынба аԥсуа милаҭ хақәиҭра иақәиҵаз иара иенергиа, иара иџьабаа, нас ԥыҭҩуаак иҟалап, иалагылан уи аԥсҭазаараҿы ахьӡ аларгазаргьы. Уигьы Анцәа иџьшьоуп ус иахьыҟалаз. Убриаҟара ҭышәынтәалан, убриаҟара ҩныҵҟала деиҿкаан, убриаҟара илеишәа цәгьан ианаҭаху. Уиԥырымҵыр, уидыԥсалар акәхон. Аԥсуара доуҳа иаҵанакуа абызшәа, абри апатриотра, агәыбылра зегьы ауниверситет аҿы еиҿызкаауаз, уахгьы-ҽынгьы зыԥсҭазаара зегьы ақәызҵоз дыруаӡәкын. Уи иан лшьҭрала, иаб ишьҭала, сара исгәалашәоит, абри афорум аҿы ҳаныҟаз, ҳанеизоз, иаб Вова абџьар ныҟәымгара аныҟамлоз, ицентралка есымша амашьына абагажник иҭаҵаны иман дҩеиуан. Аӡәымзар аӡәгьы дицәшәаӡомызт. Ну, Баҭал абри иалҵыз, абри адоуҳа иалҵыз иоуп. Аԥсҭазаараҿы иара иуаҩра, иԥсҭазаара зегьы здикылоз хьаҳәа-ԥыҳәада инагӡон. Ԥшьышықәса Жәындыԥшьтәи ашкол аҿы аус аниуаз, аҵара ҟәша диҳабын Чкок Владимир Таԥ-иԥа, абри аҳәара иҭеит, аҭоурых ԥсышәала саԥхьар сҭахуп ҳәа. Иахьа Аԥсны аҭоурых ашәҟәқәа ԥсышәала иҭрыжьу, ирласны ҳнапаҿы иҳарҭараны ианыҟоу, аҭоурых зҭиуа ирацәаҩны мап ацәыркуа иалагеит, избан акәзар, аҭоурых ҳаргьы ҳцәыуадаҩхоит, ҳахәыҷқәагьы ирцәыуадаҩхоит ҳәа аилкаара. Убасҟантәи шәазхәыц, иахьатәи аамҭа иқәгылоу, 30 шықәса раԥхьа абри дазхәыцны, урысшәала аплан ҩны, аганаҿ аԥсышәала иҩны, ашколқәа рҿы Гәдоуҭа араион зегь раԥхьаӡа иаԥхьаз дыруаӡәыкуп Баҭал Владимир-иԥа Гәынба. Баиашаны ишәасҳәоит, Баҭал иацтәи аамҭа Баҭал дыҟан ҳәа аҳәара. Ҳаибадыруан, аха иашаны ишәасҳәоит, Баҭал аибашьра дыҟан ҳәа убраанӡа исыздырӡомызт, дхәын ҳәагьы сыздырӡомызт. Абра ҳанааинырсуагьы аума, абри амузеи аҿы аума, ҽнак абас, Гәыгәыца абри, сҳәан, уи абас цәгьала иԥсы шынхаз ҳәа. Убраанӡа ахӡыргара зҭахымыз ауаҩԥсы иакәын. Ус ҳҳәоит, нас, иақәра маҷны ҳәа. Ианиҵаз акәӡам са гәаанагарас исымоу, ауаҩы ианиҵаз заҟа дыцқьаны, заҟа дҳалалны ижәлар рҿы убри ргәынкылара данха, уи ақәра ду ниҭеит ҳәа абас сара гәаанагара сымоуп. Баҭал Владимир-иԥа Гәынба иԥсҭазаара далҵит аковид чымазара иахҟьаны, аха иара инапы злакыз, еиҿикаауаз аусқәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Агәаларшәаратә хәылԥаз аҟны рҟазара аадырԥшит араионтә ансамбль Риҵа ахаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩтәылак русбарҭабжьаратәи аимадарақәа рырҿиара азҵаатәқәа ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи реиқәырхарҭатә маҵзурақәа реиҳабацәа. Лев Кәыҵниа Александр Куренкови еиԥылеит Москва есышықәсатәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа «Комплексная безопасность» захьӡу аартра аламҭалаз. Еиҳа азҿлымҳара аҭан аҭагылазаашьа ҷыда аан ацхыраареи аҳәаа ахысра армариареи ирыҵанакуа азҵаатәқәа. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә маҵзуреи, ашәарҭадаратә маҵзуреи, иара убас аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Очамчыратәи аҟәшеи русзуҩцәа Аҭара ақыҭан иаадырԥшит 35 аппарат акриптовалиута арҳаразы. Амаинингтә ферма аус ауан Барӷашьыл иаҵанакуаз адгьыл ҵакыраҿы. Заатәи агәаҭарақәа рыла уи иннахуаз афымцамч 132 киловатт-сааҭ артәоит. Аппаратқәа зегьы ықәгоуп, аматериал аусҭҵаарахь инашьҭуп. Онлаинла асасааирҭақәа рҿы заанаҵы аҭыԥ аанкыларазы Урыстәылатәи амаҵзура «Островок.ру» аӡыргара мҩаԥысит. Аԥсны атуризм аминистрреи дареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра иабзоураны русура амҽхак дырҭбаауеит. «Островок.ру» онлаинла асасааирҭақәа рҿы аҭыԥ аанкыларазы Урыстәыла иреиҳау маҵзуроуп. Иара 220 тәыла рҿы миллионк иназынаԥшуа ауааԥсыра аԥсшьаразы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рыднагалоит. Уи аусураҿы иалагало атехнологиақәа ирыбзоураны досу игәы иақәшәо атарифқәеи аангыларҭақәеи алихыр ауеит. У нас есть несколько наших площадок. Это для B2C бронирования «Островок.ру», для B2B бронирований это «B2B Островок», и для корпоративных пользователей это «Корпоративный Островок». Мы их сегодня будем презентовать, рассказывать отельерам о том, как с нами работать, о том, как у нас регистрироваться, как повышать продажи. Мы в Абхазии, в принципе, работаем, и мы здесь давно работаем, потому что это привлекательный рынок, сюда много едет достаточно гостей и из России, и из других регионов. Но сейчас мы именно сюда приехали для того, чтобы более обширно рассказать про нас. В Абхазии есть достаточно много гостевых домов и площадок, объектов, которые не могут зарегистрироваться как юридическое лицо, и мы сейчас сделали им, расширили регистрацию как физического лица, и теперь любой объект, который не имеет юридического лица, он может зарегистрировать себя как физическое лицо и продаваться на нашей площадке. Агрегатор «Островок.ру» амҽхак иҵегь арҭбаара алыршахеит ҳреспублика атуризм аминистрра иҟанаҵаз аԥшьгара иабзоураны. Ԥхынҷкәымза 2023 шықәсазын адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны, зегьы иацырдыруа, акыр шықәса инеиԥынкыланы аус зуаз, заатәи аҭыԥ аанкыларазын аԥсшьара Аԥсныҟа ауаҩы даауазар, заа аҭыԥ ахьааникылоз, асаит Booking аусура шаанкылахаз. Аԥсныҟа иаауаз атуристцәа ирылшон, убыс аҭагылазаашьа рыман, заанӡа Аԥсныҟа иаанӡа аҭыԥ аанкылан, нас ара иааны рыԥсы шьартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Аха уи аныҟамла, уи ауадаҩрақәа цәырнагеит. Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра хықәкыс иаман абри аус армариара, насгьы иара Booking зыԥсахуа аплощадка аԥшаара. Иахьа имҩаԥысуеит «Островок» аӡыргара. «Островок» аҿы, ҳәара аҭахума, уа иара ахатәы кәамаҵамарақәа аҵан. Уагьы нас еиуеиԥшым обиект ҭаугалозар, асиа иануҵозар, еиуеиԥшым акәамаҵамарақәеи ауадаҩрақәеи цәырнагон. Аха Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра имҩаԥнагаз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны, уи зегьы-зегьы аус адуланы, ирмарианы, иахьа изҭаху, атуризм знапы алаку ирымоуп аҭагылазаашьа бзиа, уа, уи асаит аҿы рыҟазаара, насгьы русурагьы иаҳагьы иармариоит. Асасааирҭақәа, апартаментқәа уҳәа, есымзар амаҵзураҿы онлаинла аанкыларҭа ҭыԥқәа ирыдҵаалоит 5 миллионк инареиҳаны ауаа. Амра Зарандиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ишәзеиҭалҳәоит сколлега Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар анырра анаҭалоит аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит ҭыԥқәак рҿы, анаҩс амш еилгоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 21, уахынла 18 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 22, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥшаласра араҟа иманшәалоуп 3-5 метр рҟынӡа. Афон Ҿыц ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал ҽынла 21, уахынла 18 градус рҟынӡа. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Риҵа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 20, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы ҽынла 20, уахынла 15 градус ыҟоуп. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 23, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, метрак рҟынӡа. Амшын ӡы аҟәандара акәзар, 17 градус ыҟоуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.